Tu Laisim thu piakna dan tawh ham bang kihuai thei kihuai leng. Amen. Ham bang kihuai thei kihuai leng. Mawng bang kikawi thei kikawi leng. Topa minthanna. Hallelujah. U Thawn e, koi a om a? U Thawn koi a om? Ei a, pai ya, hong ding vei pak ni. Tapa tawh e. A mawl khong nong sak le a pil lua e, tuang ngaih ka na ding. Zangkung ah Pasian a dingin Ruth bangin a pasal maizumna maizum a gilkialna gilkial dangtakna dangtak a om nu etteh tak cingin ama sih ni ciang a pasal a om lo hangin a hankuang ding a taih ding a vaihawmsak ama pa hi. Thal mual do za kham ta hi. Tua a sipsip pa ta hi. Topa minthanna ngah ta hi. Sumpu ka pawlpite uh Zangkung ah va lumsuk in ah, vanleng in zong pua nuam lo in ah, mawtaw ahi zong vanleng ahi zong a kipuak theihtheihna Kawl pen na puak la pawlpite na vuisak un. A bei khempeuh keiman sing zing teng 10 val USA panin a kisikna ding a vaihawm tua pa men vaihawm. Hallelujah. Tu Laisim thu piakna dan tawh ham bang kihuai thei kihuai leng. Ham bang kihuai thei kihuai leng. Mawng bang kikawi thei kikawi leng. Hallelujah. Amen. Na nopsak pen nin zong mu kei kha ni teh. Na dah pen nin zong mu kei kha ni teh. Ahi zong tuni a na nasep, nasep lian hi cin ciangteh ni. Hallelujah. Zangkung a om i naute ka phawk mahmah hi. Tuni in ah inntekte hehnepna kong pan masa nuam a. Sia Cin aw, Mangpi aw, thanem kei un. Amen. Kei pen vuhdawk ang gen ding. Kei zum lo ka bau ah kei uh thu hi lo. Kei bau ah haksa ka sakna teng kong gen manin nangmah le na nupa kal le na innkuan sungah nopna om ta hi. Amen. Tua hi mai. Ma halleluiah ci zakzak nu ho. A pasal hia Tonzang a panmun gual le vok tu nga khat go in ah, kei zong ne pan a ka sia sep lai a pan sap lo sa kei zong batung. A pan upa Vin bang ci. Sap lo pia nong paina a mat ngah ci. Sa bak pe khat am pe. Ka behte hi. Mia uh dai khan pa va kici a za tampi nam diu a. Ama ong nusiat tawh DC Conference ong tun masak penpen Tedim ah mi lam ziahziah in pulpit ah mi teng kigual dimdem laitakin, aw, ka sanggampa om lo a zi khuangai mah sinte maw ci. Ka lam kawmin hi phawk kha lak kaih cianga amah pen in phawk lo ve. Om thei loin ka lungneu luai a omna pai phei in ka kawi le amah zong kai in ko gel ka pin tua le mi lamte ong tawp lak ai te ko tawp lak. Ka tua mipi lak a ko gel kikawi in kikah pak. Aw, papa aw phawk mah sing e mate. Aw, ma a tutna ding awng lian hi ta maw? Ma a tutna mission director te tutna ma tak hi ta maw? Ci pen ka lungsim ah om luai na. Hih vai kigen lo mi lam kim lai ko gel kikai. Kei pen mi ngai a ni tum pawl. Mi ngai zo un mahmah hi ngei ka kam a siam lo hang maw? Tua hi na ka cihnopna tuni na i ki-uap i kikhual ngate. I lawmte in tunin Zangkung ah hankuang ding na si hi, taih na si hi. A mimal in amau le amau gen hi a ong kicuai hi lo. Tunin amau kiphat lo in ah eimau pahtawi ni. I gam sungah na lian a ngimte thupha pia ni, thungetsak ni. Na hoih semte kikan kuatkuat kei ni. Na hoih semte kihu ni, kihu ni, kipanpih ni, kideihsak ni, kineng ngaih ni, kikhuangaih ni. Halleluiah. I kihuh zawh kikibawl se kei ni. Siat kaih kei ni. Amen. Sia Cin No sanggampa sia nai kei ni. Siat kaih lo ding, hoih lak ding. Halleluiah. Amen. Ai, la pa pum sa ni ai.